Hello Misingram, takam Misingram kumríksudung, ngok Mahatma Doley YouTube channel sopé kumríksudung, appíngém silok ngok anu video sopé. Odokké Mising réngam, airupé médírpénam khobor ko noluk kolopé bomabil gídakkung. Khobor do okkon émyémílo nolu tu appíngé kangkindupé Appun Pegumé. Appun Pegum ngoluk supak séko kangkinman. Ngoluk Mising homaj sé, orthat Ohom sé séko Appun Pegumé kangkinman. Appun Peguk babo odokké supak sikang émna ngolu khoborém padung. Odokké kapidom sikan odokké supak ngo nolum lubi aiyopé lubiyé. Gotike nolu video dém ajjoko skip mapé last dopé kaldutoka. Asol karon dé sémpé Appun Peguk babo dungai Hyderabad bolo, Hyderabad bolo ager gera dungai émdak. Odokké, odogíng bí pressure stroke la sikang émna ngolu khoborém padung. Mising réngam, noluk kolopé ajjoko call record ko tatmapé émna médung. Odokké appíngé call record dém ajjoko tatlík potoka. Aroné missané appíng doyi dém supak nolum, ngo ha videor joriyote nolum jonai biyé. Gotike loi supak, video dém ajjoko skip mapé kalík potok call record dém. Appun ké babu mé sikang, ha? Hyderabad bolo. Oko bemar? Pressure stroke la. Acha, oka édé bompé tungku bone mala? Mayum oka sikang, Borlung ager gera dungana. Ek ma kira tok kambe. Agot doko Borlung gera dunga, Hyderabad, Secunderabad bolo na. Bol gera dung gera. Mane, jarmang kira koi gitok nama. Husul dungkilo dungko dasar dana sipakan. Oh. Jadi kalau bombe bompela toma. Oh, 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 oh. Odokké Mising réngam, airupé kosto pénam doyingé, odokké airupé médírpénam doyingé. Odokké Mising réngam, kapiyébon ai, ngoluin appíngé ekdin ko gípayékung. Odokké kapiyébon bíkkésin supak gíkupénam time airkabong, time airkabong émpila bísin gíkangkubong émna lupayébon. Odokké, gíkangkubong jetia odokké supak aiyopé gílangkubong émna lugelam, suroké video dém sidokolok mépé émna médubong. Odokké Mising réngam, uroi.